Vale, hoy estamos en un nuevo vídeo de supervivencia en casa y os voy a enseñar cómo hacer un fuego, por eso estamos aquí en la parrilla. Vale, lo que hago yo es poner aquí así el papel más o menos, ¿no? Ahí, que se ponga ahí el papel. Luego cogemos todas estas hojas, ¿no? Y quiero enseñarles una cosa, vengo bastante preparado en este vídeo de leña, ¿eh? Madre mía. Vale, pues ahora cogemos todas estas hojas, las ponemos con cuidado encima. Todas. Cogemos todas. Y aquí. Vale. Cuando tengamos eso, cogemos todo esto, que esto ha sido robado del vecino. Y pues cogemos todo para que esto prenda. Entonces, ahora lo que tengo que hacer es encenderlo, ¿vale? Una cosa. Quiero que veáis el dedo como tengo que encenderlo. O sea, a ver si se enfoca. Mira. Ahí está. A ver si se enfoca. Esa es mi herida. Luego tengo aquí abajo otra, mira, ¿eh? No sé si se enfocará bien. Pero ahí está. Bueno, al caso, os voy a enseñar cómo hacer fuego. Entonces, no sé si voy a encender rápido el fuego, pero lo voy a intentar, ¿vale? A ver. Ahí está, espera. Uy, que me quemo. Ahí está, vale, ha cogido. Como veis ahí y enseguida se va a terminar, vale. Ahora voy a coger palos bastante finitos ya, pues, para empezar. Uy, yo no estoy enfocando bien, maldita sea. Ay, ahí está, ya tengo esto. Y ahora enseguida eso va a prender fuego. ¿Vale? Ahí está, ahí va a prender fuego. Entonces ahí voy a meter leña ya. Y enseguida va a coger fuego. No sé cómo ha cogido esa parte de ahí, pero ha cogido. Han cogido estos. Vale, han cogido. Aquí está todo el fuego, como veis. Y voy a coger palitos ya. Más o menos que se puedan... Bueno, tranquilo. Madre mía. Vale, a ver, ¿cómo voy a meter yo esto? Vale. Lo rompo y pongo ahí. Y aquí ya tenemos el fuego más que listo. Ahora solo tenemos que echar leña. O sea, podéis echar. Mientras que sea seca, tiene que crujir de esta forma. Que haga esto. Que haga un crack que suene como si estuviera seco. Porque si no hace ruido, significa que no está muy seco. Entonces, vale, como veis este sería el fuego, ¿no? Y pues vamos a seguir añadiendo leña y os explico. Vale. Vosotros lo que tenéis que hacer es añadir leña, ¿vale? Ahora vamos a coger todo esto. Espera un segundo, ¿eh? A ver. No sé si se me ha visto. No estoy seguro. No creo. Vale, ahí. Vale, ahí tenéis el fuego. Y ahora lo que hay que hacer es añadir. Yo os recomiendo que no vayáis tan a lo loco como lo que acabo de hacer yo, porque no os va a salir rentable, mira. Tenéis que ir con madera más fina en este momento. Os lo explico desde el otro lado para que se vea mejor la llama y no me esté dando el sol. Esperad un segundo. Aquí está el fuego. Ahí, vale. Como veis, este sería el fuego. Yo os recomiendo que no vayáis tan a lo loco, porque... Lo siento por el dedo. No vayáis tan a lo loco, porque si vais tan a lo loco, igual no os prende fuego a la primera. Yo he estado practicando esta técnica y si la practicáis bastante y la aprendéis, os va a hacer sencillo porque ya podéis echar leña gorda bastante rápido. Yo recomiendo la otra forma por si no os sale, pero si sabéis hacer de esta forma a lo loco, hacerla porque sale más rentable. Y ahora, como veis, estoy añadiendo troncos gordos, aunque no sé si se aprecia mucho en la cámara. Y pues lo que tenéis que es añadir. Eso sí, ahora tenemos que esperar a que esto baje un poco y luego añadís más leña. Entonces, como veis, este es el fuego, ¿no? Vale, os recomiendo que no vayáis a tan a lo loco. Y no os acerquéis tanto porque es que casi me queman el fuego, pero bueno. Vale. Se relaja. Vale, ahí.
como veis. Yo os recomiendo que cojáis un poco de leña, por si queréis hacer una barbacoa. Pues coger leña y hacerlo menos a lo loco si podéis. Pero si sabéis hacerlo a lo loco, porque como veis podéis meter este tronco y ya, o sea, en nada de tiempo. Porque si no, ahora mismo, si lo hubiéramos hecho despacito, con buena letra, no como ahora que mira este fuego a dónde va, pues iríamos más lento. Ahora tenemos este fuego así, pues ya lo tenemos más esto. Entonces, yo os recomiendo que hagáis esto. Si queréis hacerlo de cualquier otra forma, hacerlo, pero os recomiendo que esta es una de las mejores formas, porque así no podéis hacer un fuego y os va a durar mucho. Os juro que os dura 40 minutos si lo hacéis bien, 40 minutos asegurado. Eso sí, tenéis que tener aunque sea un poco de leña, porque es que si no, no sé qué vas a poner. Vas a poner ahí 4 palos, pues no te va a servir de nada, tienes que tener leña. Entonces, si os encontréis una rama grande y no tenéis, por ejemplo, algo que cortar, lo que tenéis que hacer es cogerlo con las manos, apoyarlo en una pared y pisarlo. Entonces ponéis más fuerza en eso. Y como veis es súper bonito el fuego, así. Mira cómo se ve ahí. Esto que llama, a que mola. Bueno, pues esta sería una buena forma. Uy, lo siento, es porque la cámara se estaba ensuciando. Lo que os recomiendo es esta forma. Eso sí, tened cuidado porque tocáis esta cosa de aquí de metal, os aseguro que os podéis hacer muchísimo daño en el dedo. No toquéis nada que sea de hierro que esté al lado del fuego, porque es que el hierro acumula el calor que tiene y si lo tocáis abrasa, ¿vale? Es como una brasa que tocáis. No os recomiendo tocar. Pues vamos a gastar toda esta leña, la vamos a poner y cuando se termine el fuego os enseño cómo queda la brasa, ¿vale? Espera, primero vamos a poner aquí esto claro. Los troncos, ya veréis cuánto coge este fuego. Ahí está. Y este. Da muchísimo calor. Ahí tenemos el fuego. No voy a gastar más leña porque es que si no... Vale. Como veis, este sería el fuego. O sea, llega muchísimo, muy alto. O sea, hasta aquí llega. Mira, por aquí suele pasar... ¡Oh, qué calor! Uy, lo siento, espera. Está sucia la cámara. Ahora va bien. Yo os recomiendo que no acerquéis un mechero porque el mechero tiene no sé qué gas, que si lo hace explota. Mi primo y yo una vez lo probamos con uno que tenía poco y hizo ¡pum! Y moló bastante, pero no lo probéis que os podéis hacer daño. Pues este sería el fuego, como os estaba diciendo. Ir a lo loco si sabéis, si tenéis experiencia, si no ir practicándolo, porque si estáis en una situación que es bastante difícil y necesitáis un fuego, hacerlo a lo loco si podéis, si sabéis, claro, porque tenéis más posibilidades de meter ya troncos gordos y que el fuego aguante mucho más y puedas asar antes, porque se acaba de desviar solo un tronco. Bueno, como veis, este sería el fuego, o sea, da muchísimo calor, no estáis aquí porque no lo veis, pero es que da un calor y da muchísima luz, muchísimo. También me podéis poner en los comentarios qué queréis que ponga, no sé, cómo hacer una antorcha, cómo hacer un fuerte o una cabaña, yo qué sé, lo que queráis. O otros tipos de fogata, no sé, lo que a vosotros os apetezca. Madre mía. Vale, os quiero explicar una cosa que, ¿sabéis? Lo de... El título que he puesto para el canal de YouTube... ¡Oh, qué! Buah. Os juro que me ha caído una brasa en el dedo. Oh. Vale. Lo de supervivencia en casa lo he puesto porque es más, lo voy a hacer en casa los vídeos, pero también voy a hacer vídeos también por esto, como yendo de excursión y en el monte y esas cosas, ¿vale? Ese tipo de cosas. Eso sí. ¡Ah! Tío, me está cayendo brasas. Vale, me pongo en el otro lado porque es que al final me voy a asar vivo. Vale, como veis este sería el fuego. Buah. Y mira cuánta brasa hay ahí. Bueno, pues paro el vídeo hasta que se vea la brasa para que veáis. Mirad ahí, espera.
Mirad, eso es la brasa que hace, o sea, hace muchísima brasa, o sea, en el rojo vivo. Y este sería el vídeo. Gracias a todos por verlo, espero que os encante. Y vamos a poner una meta de likes que va a ser, por ejemplo, como hemos empezado el canal, 5 likes. Pues hasta el siguiente vídeo, ponedme por los comentarios todo lo que queráis y os deseo mucha suerte con la fogata. Hasta la próxima, adiós.